Can you hear? Working. Yeah. And is it recording yet? Okay. So we just have a little bit more of this lecture to finish. Then we'll take another brief break, and then we're going to do some hands-on activities. Actually, we'll finish the lecture. We'll do a little bit of a demonstration of some of the things that we're talking about, and then we'll take another break before we do the hands-on activities. បាទចឹងយើងនៅសល់មេរៀនតែ2-3 slide ទៀតទេយើងនឹងចាប់ផ្ដើមបន្តហើយបន្ទាប់មកយើងសម្រាប់បន្តិចដើម្បីមុនពេលដែលយើងចូលដល់កន្លែងស្ថានីយអនុវត្តនីមួយៗបាទ Before we get started with the lecture, I just want to acknowledge all of the individuals from URC who spent a lot of time with our lectures and our handouts, which you will receive, translating difficult medical concepts from English into Khmer. ចឹងមុនពេលចាប់ផ្ដើមមេរៀនរបស់យើងនេះខ្ញុំសូមឆ្លៀតពេលនេះបន្តិចសូមថ្លែងអំណរគុណដល់បុគ្គលិក URC ទាំងអស់ដែលបានឆ្លៀតពេលដែលបានបកប្រែនៅគ្រប់មេរៀនទាំងអស់ដែលស្ថិត medical term ពិបាកបាទ We are indebted to these. They're not just although they helped us with the translation, they're not translators. They are our instructors, our partners in this week of education. បាទតាមពិតទៅពួកគាត់មិនមែនជាត្រឹមតែជាអ្នកបកប្រែទេប៉ុន្តែពួកគាត់ថែមទាំងជាគ្រូបង្គោលដែលបានបណ្ដុះបណ្ដាលបុគ្គលិករដ្ឋយើងតាមទីពេទ្យផ្សេងៗផងដែរ A lot of planning went into this week and a lot of preparation, and so again I want to acknowledge the URC staff for all of their hard work. Even yesterday on a Sunday they were up very early and stayed up very late to make sure that we were ready for today. បាទពួកគាត់បានចំណាយពេលរៀបចំកម្មវិធីសិក្ខាសាលានេះយ៉ាងច្រើនជាពិសេសប្រហែលអាទិត្យមកហើយជាពិសេសម្សិលមិញនេះទៀតជាថ្ងៃអាទិត្យពួកគាត់បានចំណាយពេលពេញមួយថ្ងៃរហូតដល់ដាច់ទឹក Okay, let's get started again. We had just talked about the different ways of providing ventilation to the patient, and now eventually at some point when you've been providing ventilation you want to put in what we call an advanced airway, either an endotracheal tube or in some circumstances something called an LMA or laryngeal mask airway. បាទចឹងបន្តទៀតគឺយើងតមេរៀនរបស់យើងគឺបន្ទាប់ពីមធ្យោបាយផ្សេងៗដើម្បីគ្រប់គ្រងផ្លូវខ្យល់គឺនៅក្នុងនោះមានការគ្រប់គ្រងផ្លូវខ្យល់កម្រិតខ្ពស់មួយដែរបាទគឺមានដូចជាការដាក់ endotracheal tube ឬក៏យើងហៅ LMA and then when you do have an advanced airway in like an endotracheal tube or an LMA, the rate of respirations is 1 breath every 6 to 8 seconds, which is the same as 8 to 10 breaths per minute. បាទចឹងការដាក់សុងអាំងទីបេបាទឬក៏យើងហៅ LMA គឺយើងសពរៀងរាល់6ទៅ8វិនាទីគឺ6គឺស្មើនឹង8ទៅ10ដងក្នុង1នាទី The tidal volume is the same anywhere from 500 to 600 milliliters of air. បាទហើយសពខ្យល់ម្ដងមានចំណុះបាន500ទៅ600 milliliters. It is not necessary to stop chest compressions while you're giving a ventilation through an advanced airway. បាទចឹងគឺយើងនៅតែបន្តការសពខ្យល់ដោយមិនចាំបាច់ដោយមិនរងចាំក្រោយការសង្កត់ទ្រូងទេបាទត្រូវតែបានន័យថាសង្កត់ទ្រូងបដាគឺយើងនឹងសពខ្យល់ដែរ
The person who's responsible for giving the ventilations focuses on the rate of ventilations. The person who's responsible for providing chest compressions focuses on maintaining that rate of chest compressions, 100 per minute and 2 inches deep. បាទអញ្ចឹងនៅពេលនោះអ្នកដែលទទួលខុសត្រូវខាងផ្នែកសពខ្យល់គឺយើងនៅតែសពខ្យល់ហើយអ្នកដែលទទួលខុសត្រូវខាងផ្នែកសង្កត់ទ្រូងគឺយើងនៅតែសង្កត់ទ្រូងគឺ100ដងក្នុង1នាទីហើយជម្រៅគឺ5សង់ទីម៉ែត្រ Too much of any good thing is not good for you. So in the same way, although ventilations are good for the patient, too fast of ventilations or too much ventilations can be bad for the patient. So it's very important to focus on the rate and not go too fast. បាទអញ្ចឹងការសប់ខ្យល់នេះសូមយើងកុំសប់លឿនពេកកាលណាការសប់លឿនពេកក៏អត់មានប្រសិទ្ធភាពដែរគឺយើងសង្កត់គឺយើងប្រើទៅតាមកម្រិតដែលយើងបានដឹងបាទ Okay, the next step is now you've recognized that the patient is unconscious, you've called for help, you've realized that they don't have a pulse, so you've started chest compressions, you're providing ventilations, and you're doing that to keep the patient's heart and brain alive until an AED arrives. បាទអញ្ចឹងបន្តមកទៀតគឺនៅពេលដែលយើងដឹងថាអ្នកជំងឺគ្មានបេះដូងហើយគឺយើងបានជួយសង្គ្រោះចលនាបេះដូងនិងដង្ហើមហើយគឺយើងធ្វើរបៀបនេះរហូតដល់មានម៉ាស៊ីន AED បានមកដល់ So the next step in cardiopulmonary resuscitation or CPR is arrival of the AED or defibrillator. បាទជំហានបន្ទាប់មកទៀតក្នុងការធ្វើ CPR នេះគឺយើងមានជំហានមួយទៀតគឺការមកដល់របស់ AED ឬក៏ Defibrillator So if you're performing CPR, you're going to continue performing CPR until the patient wakes up, which is unlikely or less likely, or until this AED arrives. បាទការធ្វើ CPR គឺយើងនៅតែធ្វើរហូតទាល់តែអាចអ្នកជំងឺដឹងខ្លួនឬក៏រហូតដល់មានម៉ាស៊ីន AED បានមកដល់ You continue CPR until you attach the AED or defibrillator to the patient to see their rhythm. បាទយើងធ្វើ CPR រហូតដល់យើងបានភ្ជាប់ម៉ាស៊ីន AED ឬក៏ម៉ាស៊ីន Defibrillator រហូតដល់យើងឃើញចង្វាក់បេះដូងរបស់គាត់ So what is an AED? An AED stands for Automated External Defibrillator, which is a computerized device which essentially is attached to a pulseless victim. It analyzes the patient's cardiac rhythm and then if it's appropriate gives the patient a shock or defibrillates the patient. បាទអញ្ចឹងតើអ្វីទៅជា AED បាទ AED គឺពាក្យកាត់មកពីពាក្យថា Automatic External Defibrillator ជាម៉ាស៊ីនឆក់ដោយស្វ័យប្រវត្តិបកជាខ្មែរយើងបាទវាជាឧបករណ៍មួយដែលបញ្ចូលកម្មវិធីរួចជាស្រេចភ្ជាប់ទ្រនាប់ឆក់ដែលស្អិតទៅនឹងជនរងគ្រោះដែលគ្មានជីពចរបន្ទាប់មកម៉ាស៊ីនវានឹងវិភាគចង្វាក់បន្ទាប់មកវាឆក់ឬក៏ផ្ដល់សញ្ញាថាត្រូវឆក់ So when the AED arrives, it typically will have 2 defibrillator pads. These are attached to the patient as shown in the diagram. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលម៉ាស៊ីន AED នឹងមកដល់គឺយើងមានភ្ជាប់ទៅនឹងមានទ្រនាប់ដាក់ឆក់ហ្នឹងគឺភ្ជាប់ទៅលើអ្នកជំងឺ One pad is placed in the anterolateral position, one pad is placed in the anteroposterior position. The goal is to deliver current across each of the pads and try and get the heart between them. បាទទ្រនាប់ឆក់នោះគឺយើងដាក់ទៅលើទី1គឺយើងដាក់នៅផ្នែកខាងស្ដាំផ្នែកខាងលើនិងមួយទៀតខាងក្រោមក្លៀកផ្នែកខាងឆ្វេងគឺយើងធ្វើរបៀបនេះដើម្បីគោលបំណងឲ្យមានចលនារបស់បេះដូងនៅរវាងគ្នា As I mentioned before, one of the principles of emergency medicine is do no harm. And in this case, you don't want to do harm to yourself
or be shocked by the AED or defibrillator. បាទអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ពីខាងដើមអញ្ចឹងរាល់ឧបករណ៍ទាំងអស់សុទ្ធតែមានការហាមឃាត់ហើយនៅក្នុងម៉ាស៊ីននេះដែរការហាមឃាត់គឺហាមយើងប៉ះពាល់ទៅលើអ្នកជំងឺវានឹងអាចធ្វើឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់ដល់ខ្លួនយើង So it's very important that you as the healthcare provider does not come in contact with the conducting sides of these AED pads or with the conducting side of a paddle of a defibrillator because then you can get a shock inadvertently. បាទអញ្ចឹងយើងជាគ្រូពេទ្យសូមព្យាយាមកុំប៉ះពាល់ផ្នែកណាមួយនៃម៉ាស៊ីនបើមិនដូច្នោះទេវានឹងអាចធ្វើឲ្យយើងឆក់ដែរបាទ When does the AED deliver a shock? The patient has to be in a rhythm that is what we say shockable. ចឹងនៅពេលដែលម៉ាស៊ីននេះឆក់គឺឆក់តែចង្វាក់ណាដែលវាត្រូវតែឆក់ដែលយើងហៅថា shockable rhythm which means that the rhythm could potentially respond or be fixed by a shock or a defibrillation. បានន័យថាគ្រប់ចង្វាក់ទាំងអស់ដែលម៉ាស៊ីនគិតថាដែលត្រូវឆក់ហ្នឹងគឺនៅពេលដែលដល់ចង្វាក់នោះវានឹងឆក់ Those shockable rhythms are ventricular fibrillation and ventricular tachycardia. បាទចង្វាក់ដែលម៉ាស៊ីននេះឆក់ហ្នឹងគឺមានហៅ V-fib ventricular fibrillation ហើយនិង V-tach ventricular tachycardia. We don't shock asystole and we don't shock something called pulseless electrical activity, which means the patient has a conducting cardiac rhythm but no pulse, like sinus tachycardia without a pulse. បាទហើយម៉ាស៊ីនឆក់នេះគឺវាមិនឆក់ទេនៅពេលដែលអ្នកជំងឺគាំងបេះដូងឬក៏អ្នកជំងឺនឹងមាន PEA បាទ If the patient has a shockable rhythm, they are given a shock. If you're using a monophasic defibrillator, the shock will be at the highest level, which is 360 joules. If you're using a biphasic AED or defibrillator, the shock will be at 200 joules. បាទម៉ាស៊ីននោះឆក់ម្ដងគឺវាឆក់នៅកម្លាំងដែលខ្ពស់បំផុតដែលយើងប្រើ monophasic គឺ360 joule ហើយបើយើងប្រើ biphasic គឺ200 joule. If you shock the patient or if the AED shocks the patient, you don't stand by the side of the patient and watch them and wait for them to develop a pulse again. ចឹងនៅពេលដែលយើងឆក់អ្នកជំងឺនោះគឺសូមយើងកុំឈរបន្ទាប់ពីឆក់ហើយសូមយើងកុំឈរមើលអ្នកជំងឺថាចាំមើលរហូតដល់គាត់នឹងមានបេះដូងឡើងវិញ As soon as a shock is delivered, it is important to resume cardiopulmonary resuscitation. It is important to resume chest compressions. បាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីឆក់ហើយគឺយើងត្រូវតែបន្តធ្វើ CPR ភ្លាមបាទគឺឬក៏ធ្វើការសង្កត់ទ្រូងភ្លាម So after the shock, you do 5 more cycles of CPR or 2 more minutes of CPR. បាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីឆក់ហើយនោះគឺយើងធ្វើ CPR រយៈពេលក្នុងរយៈពេល5ជុំឬក៏អាចនិយាយបានថារយៈពេល2នាទី After those 5 cycles of CPR, that's when you check the patient's cardiac rhythm and check again for a pulse. បាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីការធ្វើការសង្កត់ទ្រូងឬក៏ធ្វើ CPR រួចហើយនោះគឺយើងត្រូវពិនិត្យមើលជីពចរចង្វាក់ជីពចរឡើងវិញ Again, before you ever give a patient a shock, you want to ensure the safety of yourself and the people that you're working with. បាទម្ដងទៀតសូមបញ្ជាក់បន្តិចថាមុនពេលដែលយើងឆក់យើងត្រូវមើលថាសុវត្ថិភាពទាំងខ្លួនយើងនិងបុគ្គលិកយើងដទៃដែលនៅជុំវិញហ្នឹងបាទ One way to do that is to communicate with all of the people in the room about what you're about to do. មួយទៀតគឺយើងត្រូវតែរៀបចំអ្នកដែលនៅជុំវិញយើងឲ្យបានត្រឹមត្រូវថាអ្វីដែលយើងនឹងត្រូវតែធ្វើ So you say,
out loud. 1, I'm clear. 2, you're clear. 3, everybody is clear. And then the shock is delivered. បាទអញ្ចឹងទី1គឺយើងត្រូវស្រែកឲ្យលឺថាទី1ខ្ញុំរៀបចំខ្លួនរួចហើយចុះអ្នកវិញបានរៀបចំខ្លួនរួចឬនៅ This gives all of the healthcare providers who are taking care of the patient a chance to stand back before you give the shock. បាទនេះគឺដើម្បីផ្ដល់ឱកាសដល់អ្នកដែលនៅជុំវិញដើម្បីឲ្យយើងត្រៀមខ្លួនមុនពេលដែលម៉ាស៊ីនបានចាប់ផ្ដើមឆក់ As I mentioned, the shockable rhythms are ventricular tachycardia and ventricular fibrillation, and the most common post-cardiac arrest rhythms are ventricular tachycardia and ventricular fibrillation. បាទដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ពីមុននេះបន្តិចអញ្ចឹងថាម៉ាស៊ីនដែលវាឆក់ទាល់តែមានចង្វាក់ ventricular fibrillation ឬក៏ ventricular tachycardia ហើយចង្វាក់បេះដូងដែលត្រែងតែជួបញឹកញាប់ជាងគេធ្វើឲ្យគាំងបេះដូងហ្នឹងក៏ច្រើនតែពួក VF និង VT ហ្នឹងដែរ There's a lot of research and a lot of studies that show that early defibrillation is effective and can save lives. បាទមានការស្រាវជ្រាវយ៉ាងច្រើនដែលបានបញ្ជាក់ថាការឆក់ឲ្យបានលឿនបំផុតនោះគឺនឹងមានប្រសិទ្ធភាព The earlier the defibrillation, as the sooner you can defibrillate a patient who's collapsed, the higher their chance of survival. អញ្ចឹងបើកាលណាយើងឃើញអ្នកជំងឺមានបញ្ហាហើយយើងឆក់បានភ្លាមនោះការជួយសង្គ្រោះក៏មានអត្រាខ្ពស់ដែរ This is especially true if you can defibrillate them within 5 minutes of collapse. បាទនេះវាជារឿងពិតដែលយើងឆក់ក្នុងកំឡុងពេលរយៈពេល5នាទីនៅពេលអ្នកជំងឺសន្លប់ So if a patient is in ventricular tachycardia or ventricular fibrillation and they have no pulse, what you do is perform CPR to keep their heart and lungs and brain alive. ចឹងនៅពេលដែលអ្នកជំងឺមាន ventricular fibrillation ឬក៏ ventricular tachycardia ពេលនោះអ្នកជំងឺនឹងអាចគាំងបេះដូងអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវតែចាប់ផ្ដើមធ្វើការសង្កត់ទ្រូងដើម្បីធ្វើឲ្យមានចលនាបេះដូង Until an AED or defibrillator arrives and can shock the patient out of that lethal rhythm. បាទយើងធ្វើរហូតទាល់តែមានម៉ាស៊ីន AED ឬក៏ defibrillation មកដល់ដើម្បីជួយឆក់ How does the shock work? Basically, the electrical shock, the defibrillation stuns the heart and terminates all electrical activity. បាទតើការឆក់នោះវាធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទការឆក់គឺមិនមែនចាប់ផ្ដើមដំណើរបេះដូងឡើងវិញទេគឺវាភ្ញួចបេះដូងនិងបញ្ចប់រាល់សកម្មភាពអគ្គិសនីរបស់បេះដូង If the heart is alive and viable, as we say, then the normal cardiac pacemakers, the normal pacemakers in the heart will restore a normal cardiac rhythm. បាទអញ្ចឹងបើសិនជាបេះដូងនៅរស់ pacemaker ធម្មតាយ៉ាងបន្តសកម្មភាពអគ្គិសនីបេះដូងឡើងវិញ So after a successful defibrillation, it takes some time before this normal cardiac rhythm resumes. បាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីការឆក់ទទួលបានជោគជ័យការឆ្លើយតបនៃចង្វាក់បេះដូងដំបូងវានៅយឺតឡើយទេ It may take a few minutes, even though the heart shows electrical activity, before you start to feel pulses again. បាទអញ្ចឹងគឺវាតម្រូវឲ្យរងចាំពី3នាទីដើម្បីឲ្យមានចង្វាក់បេះដូងឡើងវិញ That's why it's so important to continue CPR even after the defibrillation for at least 2 more minutes. បាទដូច្នេះហើយគឺយើងត្រូវតែបន្តធ្វើ CPR បន្តជាប់រហូតយ៉ាងហោចណាស់ក៏រយៈពេល2នាទីដែរ We continue CPR until the heart resumes its normal functioning. គឺយើងបន្តធ្វើ CPR រហូតទាល់តែចង្វាក់បេះដូងហ្នឹងមានមុខងារឡើងវិញ So again,
If you're in a rhythm that is not shockable, like asystole or pulseless electrical activity, you continue CPR for 5 more cycles or 2 minutes. បាទអញ្ចឹងរាល់ចង្វាក់ដែលធ្វើអាចធ្វើឲ្យគាំងបេះដូងបានគឺយើងត្រូវតែធ្វើបន្ត CPR រយៈពេល5ជុំឬក៏2នាទីដដែល And you continue CPR until the patient either wakes up or until they get into a rhythm which is shockable, and recheck them, reassess them every 2 minutes. បាទអញ្ចឹងគឺយើងនៅតែធ្វើការសង្កត់ទ្រូងនឹងរហូតទាល់តែម៉ាស៊ីនឆក់បានមកដល់ធ្វើរបៀបនេះរហូតហើយនឹងធ្វើការវាយតម្លៃឡើងវិញរៀងរាល់2នាទីម្ដង As I mentioned, the best chance for success is if the patient gets early CPR and early defibrillation. បាទដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ពីខាងដើមអញ្ចឹងថាកាលណាយើងបានសង្កត់ទ្រូងឲ្យបានលឿនហើយឬក៏ឆក់ឲ្យបានលឿនគឺនឹងមានប្រសិទ្ធភាពល្អ So the longer you're doing CPR, the less likely they're going to respond to a defibrillation or survive. អញ្ចឹងរយៈពេលធ្វើ CPR កាន់តែវែងដំណាក់អ្វីដែលយើងជួយគឺកាត់បន្ថយបានន័យថាកាត់បន្ថយយ៉ាងកាត់បន្ថយការជួយឲ្យរស់រាននឹងបានច្រើន So in summary, BLS or basic life support is to address circulation or begin compressions. បាទអញ្ចឹងសង្ខេបមកវិញការធ្វើ BLS ហ្នឹងគឺទី1គឺចលនាឈាមរត់ឬក៏ធ្វើការសង្កត់ទ្រូង Open the airway, បើកផ្លូវខ្យល់ provide ventilations, ផ្ដល់ការផ្លុំខ្យល់ឬក៏សប់ខ្យល់ and then shock the patient or defibrillate the patient. អញ្ចឹងគឺយើងឆក់អ្នកជំងឺឬក៏ defibrillate ដល់អ្នកជំងឺ So it's not A B C D, it's C A B D. អញ្ចឹងគឺមិនមែន A B C D ទេគឺ C A B D Or as we say, the new ABCs are A for activate EMS or get help. ឬក៏យើងមាន ABC ថ្មីមួយដែរគឺ A នឹងតំណាងឲ្យ activate EMS គឺយើងហៅរកក្រុមជំនួយសង្គ្រោះ B and C for begin CPR. បាទ B ហើយនិង C គឺយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើ CPR. And D for defibrillate. ហើយ D គឺធ្វើការឆក់ That's the end of the lecture. Thank you very much for your attention, and thank you, Savanra, for doing such a nice job translating, I think. បាទអញ្ចឹងមេរៀនរបស់ខ្ញុំចប់ហើយសូមអរគុណចំពោះអស់លោកស្រីដែលបានយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់ហើយជាពិសេសអរគុណសវណ្ណារាដែលបានជួយបកប្រែយ៉ាងល្អតាមខ្ញុំគិត At this time, we'd be happy to take any questions before we do a demonstration. អញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងឆ្លៀតពេលមុនពេលចាប់ផ្ដើមធ្វើការបង្ហាញសូមលើកសំណួរតែយើងមានសំណួរអីអាចលើកជាសំណួរបានបាទ Should we set up the demo? Is it recording? We can stop it. Oh, yeah. Sure. So, go ahead.បាទអញ្ចឹងខ្ញុំខ្លាចទៅអស់លោកស្រីពេលបន្ទាប់ពីចប់វគ្គនេះហើយចេះតែស្នើសុំឲ្យ URC ជួយទិញ AED ម៉ាស៊ីនឲ្យតាមពិតទៅ URC អត់មានលុយទិញម៉ាស៊ីនទេប៉ុន្តែតាមខ្ញុំដឹងគិតថា
នៅតាមទីពេទ្យរដ្ឋយើងមួយចំនួនអត់សូវមានម៉ាស៊ីនទេប៉ុន្តែបើគាត់ដឹងគឺនៅសៀមរាបអាចមានម៉ាស៊ីនឆក់នឹងដែរ So that's a very good question, and really what we're going to teach you this week is the ideal, the best case scenario. ចឹងអ្វីដែលនេះជាសំណួរមួយដ៏ល្អដែលអ្វីដែលយើងនឹងលើកយកមកបង្ហាញនៅក្នុងមួយអាទិត្យពេញនេះគឺការធ្វើជា scenario ជា scenario បាទ As important as what we discussed today CPR is, what's equally important is the approach to the very sick patient, the systematic approach of assessing the patient, whether they have a pulse, whether they're breathing, and how you address that patient. បាទអ្វីដែលយើងនឹងធ្វើគឺយើងនឹងរកវិធីដើម្បីជួយអ្នកជំងឺទៅតាមប្រព័ន្ធបានន័យថាគឺយើងត្រូវដឹងពីការវាយតម្លៃរបស់អ្នកជំងឺដែលឈឺធ្ងន់ធ្ងរអ្វីនៅពេលណាដែលយើងធ្វើការសង្គ្រោះ CPR ហើយនៅពេលណាដែលតើ CPR មានអ្វីនឹងទៅទន្ទឹមនឹងគ្នាជាមួយ CPR បាទ While we understand again that you may not have defibrillators or AEDs at this time, the most important life-saving skill of any emergency physician in the world is the ability to provide bag mask ventilation. បាទគាត់ដឹងថាភាគច្រើនក្នុងមន្ទីរពេទ្យយើងអត់មាន AED ឬក៏ Defibrillator ទេប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយគឺយើងត្រឹមប្រើតែ mask ambu bag ហ្នឹងក៏គ្រាន់បើដែរ And that was what we're going to practice this afternoon, how to do it properly. បាទការប្រើ mask ambu bag អីហ្នឹងយើងនឹងបង្ហាញនៅរសៀលនេះថាតើវានឹងដំណើរការយ៉ាងម៉េច Any other questions? បាទមានសំណួរអីទៀតទេបាទ ចូលសួរថាតើការឆក់ហ្នឹងឆក់រយៈពេលប្រមាណដង So regarding to the shockable regarding to the shockable how many times do we shock the patient There's no defined number of shocks. There's no number that says once you've shocked them 3 times you have to stop. បាទចឹងសូមបញ្ជាក់តិចថាការឆក់នេះគឺយើងអត់កំណត់ចំនួនទេឧទាហរណ៍ថាដូចថាឆក់ 3 ដងអីចឹងយើងឈប់ទៅ What we know is the more times you have to shock someone, the longer amount of time that they're without a pulse, the less likely it is that they're going to come back. បាទចឹងគ្រាន់តែដឹងថាការឆក់ឬក៏ការសង្កត់ទ្រូងអីហ្នឹងរហូតដល់កាន់តែវែងកាន់តែឆ្ងាយទៅហើយអត់ពូលហ្នឹងកាន់តែវែងកាន់តែឆ្ងាយទៅការជួយសង្គ្រោះជីវិតកាន់តែអន់ថយទៅ Oh, I see. Yeah. Before 2010, we used to do successive shocks at a lower level and then escalate to a higher level. បាទកាលនៅឆ្នាំ 2010 គឺយើងឆក់ពី Lower energy. បាទចឹងគឺទី1គឺយើងចាប់ផ្ដើមពីកម្រិត joule ទាបរហូតដល់ខ្ពស់ We now go immediately to the highest energy, as I mentioned. ប៉ុន្តែឥឡូវនេះវិញគឺយើងចាប់ផ្ដើមពីកម្រិតខ្ពស់តែម្ដងទៅបាទ Shock the patient if they're in a shockable rhythm. ហើយយើងឆក់នៅក្នុងកម្រិតដែល monitor វានឹងឆក់ And rather than watching and waiting for a pulse to return, we resume chest compressions and ventilations. បាទអញ្ចឹងនៅពេលបន្ទាប់ពីឆក់ហើយសូមយើងកុំឈរមើលឬក៏រងចាំរហូតដល់អ្នកជំងឺមានបេះដូងឡើងវិញគឺយើងត្រូវតែធ្វើការសង្កត់ទ្រូងបន្តទៅទៀត Any other questions? បាទមានសំណួរអីទៀតទេបាទ សំណួរមួយតើតើនឹង AED ហ្នឹងខ្ញុំឃើញចង់ឲ្យគាត់បញ្ជាក់អំពី indication ឲ្យច្បាស់បន្តិចមិញគាត់ថាធ្វើវាឆក់បាននៅពេលដែលមាន VF ហើយនឹង VT បាទគាត់បញ្ជាក់បាទនឹងបើសិនក្នុងករណីអរិយកាចាក់មកប៉ះទាំងអស់ហ្មងតើយ៉ាងម៉េច But regarding to the AED machine that you show just only shockable rhythm only a VFib and VTA but what about the arrest cardiac does that machine
work or how the indication of the AED machine do. What happens is that when the patient is in cardiac arrest, the AED is attached to the patient through adhesive pads. បាទករណី AED pad នៅពេលអ្នកជំងឺ arrest កាត់រយៈគឺយើងចាប់យើងដាក់អាទំនាប់ឆក់នឹងទៅលើអ្នកជំងឺទៅ It analyzes the patient's cardiac rhythm. បន្ទាប់មកវានឹង analyze នៅលើវានឹង analyze មើលចង្វាក់របស់បេះដូង If it's the kind of rhythm that will respond to a shock, it will shock the patient or it will give you instructions to shock the patient. ចឹងបើសិនជាចង្វាក់នោះស្ថិតនៅក្នុងចង្វាក់មួយដែលម៉ាស៊ីននឹងវាគិតថាឆក់ពេលហ្នឹងវានឹងឆក់ If it's not a rhythm that will respond to a shock, it will not do anything other than show you the rhythm. ចឹងបើសិនជាចង្វាក់នោះជាប្រភេទចង្វាក់ដែលវាមិនឆក់ទេគឺវានឹងមិនឆក់ទេ Anything to add? Yeah. As I mentioned before, the only two rhythms that it's going to shock or defibrillate are going to be ventricular tachycardia and ventricular fibrillation. It is not going to shock a narrow complex tachycardia like sinus tach. បាទចឹងសូមបញ្ជាក់តិចថាដោយគាត់បញ្ជាក់ពីដំបូងចឹង AED នឹងវាឆក់តែ V-fib និង V-tac ទេបើចង្វាក់ផ្សេងៗដូច narrow complex ដូចអីគឺវាអត់ឆក់ទេបាទ Many of the defibrillators also have an AED mode. បាទភាគច្រើននៅលើម៉ាស៊ីន AED ទាំងអស់គឺភាគច្រើនវាមានគេហៅ AED mode អានឹងខ្ញុំអត់សូវដឹងដែរ So you can turn the dial to the AED mode, put the paddles on the patient's chest. ចឹងទី1គឺយើងបើកនៅលើ AED mode ហើយបន្ទាប់មកយើងដាក់ pad នៅលើទ្រូងរបស់អ្នកជំងឺ And rather than you having to decide whether the rhythm is shockable or not, the device will tell you. បាទអញ្ចឹងម៉ាស៊ីនរបៀបនេះគឺគ្រាន់តែយើងបិទទៅគឺយើងមិនបាច់ចាំមើលថាចង្វាក់បែបណាដែលវាឆក់ទេនៅពេលដែលដល់ចង្វាក់ដែលវាឆក់វានឹងឆក់ That way you don't shock a non-shockable rhythm by accident. បាទគឺបានន័យថាគឺវាគ្រាន់តែជាងដែលយើងឆក់ដែលចង្វាក់ហ្នឹងមិនត្រូវឆក់សោះតែយើងឆក់ដែរវាធ្វើឲ្យមានបញ្ហា Again, we want to do no harm. If you shock somebody who is in a perfusing rhythm or a rhythm that's giving them a pulse, you can do harm. So we want to do no harm. បាទអញ្ចឹងដូចយើងបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងថាគ្រប់សកម្មភាពទាំងអស់គឺយើងមានការហាមឃាត់នោះបើសិនជាស្ថិតនៅក្នុងការហាមឃាត់អញ្ចឹងគឺយើងអត់អាចប្រើបាន These are great questions. Any more questions? infarct ហ្នឹងគ្រូណោះ heart infarction ហ្នឹងបាទ arrest កាត់រយៈបាទតើម៉ាស៊ីនហ្នឹងវាឆក់ដែរឬអត់ណា in case the patient have infarction like MI that then the patient get heart arrest like cardiac arrest and then that machine can shock with this kind of arrest. Yes, if you have a patient who's having an MI, is having a heart attack, and they suddenly go into cardiac arrest, like a rhythm like ventricular fibrillation or ventricular tachycardia, then this device can shock them back into a normal rhythm. And all of us who are practicing in the United States have seen a patient who dies right in front of you. You shock them, and they come right back to life because you shock them so quickly. បាទអញ្ចឹងលោកគ្រូសូមជម្រាបតិចថា
នៅពេលដែលយើងឃើញអ្នកជំងឺបែបហ្នឹងនៅពេល MI ហើយវារេះកាត់រយៈពេលនោះអ្នកជំងឺនឹងគាំងបេះដូងហើយបន្ទាប់មកគឺកាលណាយើងឆក់គឺគាត់អាចរស់វិញបានភ្លាមព្រោះនៅពេលដែលគាត់គាំងគាត់អាចឆាំងពីVអាចទៅជា V-fib ឬក៏ V តាក់អីហ្នឹងគឺម៉ាស៊ីនហ្នឹងវាឆក់ហើយអញ្ចឹងបើសិនជានៅសហរដ្ឋអាមេរិកនៅពេលដែលគេឃើញអ្នកជំងឺគាំងបេះដូងភ្លាមនៅនឹងមុខគេឆក់ទៅអ្នកជំងឺហ្នឹងអាចត្រឡប់បានមកវិញភ្លាមដែរបាទ Any other questions? បានមានសំណួរអីទៀតទេ ខ្ញុំសួរបន្តិចថាតើយើងត្រូវការធ្វើ CPR ដែលអត់ទេព្រោះអ្នកជំងឺដែលមានចង្វាក់ដង្ហើមហើយមានជីចរនៅតិចៗដល់យើងទៀតទៅជីចរវាខ្សោយតែនៅដង្ហើមនៅមាន I have some question regarding to the patient that have like a pulse but it like a weakness pulse and have a breathing so do we need to do CPR or not with this kind of case So if I understand you correctly, it's a very weak pulse, but you could feel a pulse and they are breathing. In that case, you would not initiate CPR. If you're not sure whether the patient has a pulse or not, then that would be the time to initiate CPR. បាទអញ្ចឹងបើគាត់ស្ដាប់សំណួរមិនខុសទេគឺនៅពេលហ្នឹងលោកគ្រូឃើញថាចង្វាក់បេះដូងហ្នឹងលោកគ្រូស្ទាបទៅមានប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាខ្សោយមានទាំងចង្វាក់បេះដូងប៉ុន្តែគាត់ខ្សោយហើយមានទាំងហើមអញ្ចឹងករណីបែបនេះគឺលោកគ្រូអត់ចាំបាច់ធ្វើ CPR ធ្វើអីទេប៉ុន្តែបើករណីដែលលោកគ្រូស្ទាបទៅមិនដឹងថាតើមានចង្វាក់បេះដូងឬក៏អត់ដូចស្ទាបទៅមិនដឹងអញ្ចឹងបើក្នុងករណីបែបនេះគឺលោកគ្រូចាប់ផ្ដើមធ្វើ CPR តែម្ដងទៅ It is said that if you can feel a radial pulse, that may be the equivalent of a blood pressure of 80 millimeters of mercury. បាទអញ្ចឹងករណីដែលបើសិនជាយើងស្ទាបនៅលើរ៉ាឌីយ៉លផាលហើយគឺពេលហ្នឹងគឺយើងស្ទាបទៅដឹងគឺអាចបានន័យថាចង្វាក់បេះដូងចលនាឈាមរត់របស់គាត់បាននៅល្អគឺអាច systolic រហូតដល់80 millimeter mercury And if you can feel a carotid pulse, that it's roughly the equivalent of 60 millimeters of mercury. បាទហើយពេលហ្នឹងគឺអាចយើងនឹងអាចដឹងថានឹងខា diastolic គឺ60បាន60 millimeter mercury. That's a great question. Any other questions? បាទសំណួរល្អតើមានសំណួរអីទៀតទេបាទ Hello ខ្ញុំចង់សួរសំណួរក្នុងករណីផ្លាស្ទិកនៅក្នុងប្រទេសដែលខ្វះខាតឧទាហរណ៍ថាយើងមើលចង្វាក់ដង្ហើមផ្លុំខ្យល់ដង្ហើមទៅគ្រូដង្ហើមហ្នឹងគឺថា8នាទីទៅដល់ហើយ6ទៅ8នាទីដងអញ្ចឹងឬមួយក៏ធ្វើ CPR ហ្នឹងថា5សង់ម៉ែត្រអញ្ចឹងតែបើសិនយើងនៅក្រៅទីពេទ្យឬមួយក៏នៅក្នុង facility ដែលយើងអត់ទាន់យើងបញ្ញាប់ជួយសង្គ្រោះហើយយើងអត់មាននាឡិកាមើលហើយអត់មានម៉ាត់អាចបោះបែងបានឬមួយក៏ចាក់ចងជាមួយនឹងយើងធ្វើ mouth to mouth ventilation ហ្នឹងមកយើងអត់មានម៉ាស់ហ្នឹងសម្រាប់ផ្លុំហ្នឹងតើយើងអាចធ្វើយ៉ាងម៉េចបានយើងអាចប៉ាន់ស្មានយ៉ាងម៉េចបានក្នុងករណីប្រទេសក្នុងប្រទេសក្រីក្រឬក៏ប្រទេសនៅខ្វះខាតដូចយើង regarding to the developing country that is still a poor country so it lack of some equipment during like we know that the theory that to recure breathing like 6 to 8 per minute or to do the CPR like 5 cycle or during 2 minutes so if we don't have the equipment or something to estimate with this one so how can we know that we can do as the same kind of this theory I'm not sure. No, I don't think that's the. No, I think he wants to know in a developing country should you do CPR or not, and that is a very yes. It means if they don't know, they don't have anything like a watch or something to estimate the rate yes. of the Okay. thing, or they don't have the mass to mouth to mass, and then so how can they do with this one? Yes. So again, there are many different ways. One is practice.
So if you practice with a rate and someone is telling you you're doing it at 80, you're doing it at 120, now you're doing it at 100, then by practicing, eventually you'll know what the rate is. Some people sing a song in their head while they're doing the CPR, and they keep that beat so that they're doing 100 per minute. But you don't want to do CPR for the first time on a patient if you've never practiced it before, if you've never calculated the rate. It's also very helpful to have other people in the room, your help, as we mentioned, keeping track of how fast you're going. And they can tell you, you're breathing too fast, you're breathing too slow. Your CPR is too fast, your CPR is too slow. បាទអញ្ចឹងតាក់ទងករណីដែលយើងអត់មានអីវាស់កម្រិតនៃការធ្វើ CPR ដែលធ្វើមិនឲ្យដឹងថាពី80ធ្វើមិនឲ្យដឹងទៅដល់100ឯនោះគឺនៅតាមប្រទេសខ្លះមួយចំនួនគឺគេប្រើចម្រៀងគេធ្វើបដាគេច្រៀងបដាដើម្បីវាយតម្លៃនៃការសង្កត់នោះប៉ុន្តែបើសិនជាយើងអត់មានទេគឺអាស្រ័យទៅលើការអនុវត្តជាក់ស្ដែងរបស់យើងគឺបើថាអ្នកដែលអត់ធ្លាប់ហាត់រៀនការធ្វើ CPR នេះទេគឺសូមកុំទៅធ្វើ CPR នៅខាងក្រៅអញ្ចឹងហើយបានជាយើងមាន step អនុវត្តនៅពេលនេះកាលណាបើយើងអនុវត្តនៅពេលនេះគឺសិក្ខាកាមគេនឹងមើលឃើញថាតើយើងធ្វើ CPR ហ្នឹងលឿនឬក៏ធ្វើ CPR ហ្នឹងយឺតគេនឹងឲ្យយោបល់ទៅយើងដើម្បីឲ្យយើងសង្កត់ទៅតាមចង្វាក់នៃការសង្កត់នោះទៅបានហើយបាទ I can tell you that all of us, we love questions, and we're going to have time to practice, as I mentioned, and we want to answer these questions. We want you to ask questions. If I can just have you wait for 2 more minutes in your seat, I want to show you an actual real case of someone who got defibrillated and came back to life. So if you just give me 1 second, I'll show that to you. បាទអញ្ចឹងខ្ញុំដឹងថាលោកស្រីពិតជានៅមានសំណួរច្រើនតែដើម្បីប៉ុន្តែឥឡូវនេះសូម